Terima kasih sudah like, subscribe, share, and comment this video. Have fun! Kaba klasik Minangkabau, kaba mage manandin. Bajudi mambau sansai. Kaba baraliah hanyolai, sungguh baraliah sananjuo. Aliahnyo kapado mage manandin. Dek lamo lambek di jalan, labuh panjang baturu ikan. Pudiang ameh babatang-batang, hampir katibo hanyolai. Pihak kapado lari kudo, bagai tampuruang laka anam. Pai tigo pulang pun tigo, bunyi gantonyo bak ditimbang. Nan kadang bunyi manjagokan, nan ketek bunyi malalokkan. Adang-adang bak ibu hati. Jauh batambah hampir juo, alah tibo inyo di sinan. Di galanggang putih nilam cahayo. Lah turun inyo ateh kudo, alah dipawikan malah kudo. Hiru biru urang nan banyak, mencaliak mage menandin, bakato urang dalam galanggang. Salamo hidui ate dunia, balun pernah ambo maliek, sultan nan sarancak nangko, laranglah putih kajudonyo. Sadang dek rajo duo baleh, mandanga urang baru tibo, lalu bakato rajo duo baleh. Manolah sultan nan baru datang, kita menyabuang agak sajamang, kalau kalah pambuang paluah, kalau menang pembali sirian. Menjawab mage menandin, kalau ba itu kato angku, ambo cubo malah melawan, tetapi taruh tidak banyak. Allah dibulang malah ayam, dibulang samo-samo kanan, ayam angku rajo duo baleh, ayam kurik bataji padang. Diminta malah taruhnyo, sadang dek mage manandin, diletakkan malah taruh ayam, diletakkan 5 kaco urai. Tamanuang rajo duo baleh, jo apalah taruhkan dilawan, pitih tak sampai ke taruhnyo, digadaikan sawah jo ladang, diminta tolong pada anak buah. Allah batampin malah ayam, Allah balagu hanyolai, sakali membulang naik, 2 kali membulang turun. Lah patah ayam biriang balang, basorak urang tengah balai. Uruanglah suko gadang seketek. Lapeh utang bakacik-kacik, bak mandapek durian kuntuah. Tidaklah kaba dipanjangkan, lah mati ayam biriang balang, tamanuang mage manandin, piti bakisa pada orang, sadang dek rajo dua balek, gadang hati Allahu Rabbi, lah kayo sabab dek manyabuang, taruh disimpan hanyulai. Kunun lah mage manandin, piti habih badan lah sansai, awak disisia samo gadang, Allah bamanuang manuang surang, tidak tentu jalan kaditurut. Allah dibuka kain sarung, Allah digadaikan kain nantun, kapado mandeh rang balapau. Dicubo pulo main dadu, dadu dipasang kalah juo, diminta gundu pado janang, dicaliak gundu linduang merah, bataruh sakupang gano, lah dihambuangkan malah gundu. Barisuk hari kasalasa, urang menjamua buah palo, gundu dihambuang balik apangka, piti diambil urang juo. Burung dipucuk kayu mati, ula disasok majo lapai, ambuang dikacak gundu mati, koanan tidak namoh sampai. Tamanuang mage manandin, Allah digadaikan pulo kudo, sakali tidak nan manang, badan batambah bansai juo. 3 hari lamo di sanan, Allah habis pakaian kasamonyo, utang nasi lah banyak pulo, pitih tak ado kapambayar, urang lah banci kasadonyo, surang pun tidak urang nan sayang. Hari lah patang hanyolai, Allah diminta malah nasi, kapado manderang balapau, urang tak namuh menyanduakan, bakato manderang balapau.
Mano sultan baru datang, kalau nasi nan sultan minta, kami tak suka memberikan, sebab itu kata kami. Cikarau di hulu air, diambil sadonan mudo, utang lama balun babaya, kinilah ka tiba pulo. Kini itulah dek sultan, tidak suka kami menaruh, elok bajalan kini-kini. Allah bajalan magek manandin, Allah tiba di tengah laman, hari nan larui tengah malam. Ayam mato badarai-darai, bunyi tangih babuah-buah, bansai nan tidak tatangguangkan, sabab dek main judi juo. Hilia kalabuah rimbo panjang, tikulua jan dibasahi, dahulu ditumpang hati gadang, kinilah badan disasai. Apo katenggang kabau gadang, pamatang tinggi tak tadaki. Apo katenggang di anak dagang, utang tak boleh minta janji. Gantang kanso palui nyoloyang, sakalat layah pangguntiangan. Sadang kayo banyak nan sayang, bansai lah surang manangguangkan. Tubuh buruk kampuang bajojo, di bali pandan manyalasai. Untuang buruk tibo di ambo, pitih habis badan marasai. Masaklah buah taruang tunjuk, makanan rajo di painan. Barambuh angin dari rusuk, mengaluh bujang kedinginan. Hari hampir badarok siang, dingin nan tidak tatangguangkan. Bajalan magek manandin, bakain babaju tidak, tinggal sarawa genggang buruk. Allah tampak rumah sabuah, Allah tibo inyo di sanan, duduk di laman rumah, dicaliak kampung sangat rami. Masuk inyo ke dalam kandang, Allah duduk inyo di dalam, sabab dek hari sangat dingin. Rangi memakan timba balik, lab takajui iti ajo ayam, Allah babuni iti angso. Takajui orang punya rumah, orang lah jago sakampuangnya, Allah turun orang kalaman, diliek basamo-samo, pintu kandang Allah tak buka. Allah tampak orang surang sajo, babaju bakain tidak, orang memaki hanya lai. Allah dihimbaukan orang maliang, bakaja orang dalam kampung, nan hilia bakaja mudia, nan mudia bakaja hilia. Bakumpul orang gadang ketek, Allah banyak orang di laman, Allah diambil magek manandin, tidak orang tanyo batanyo, Allah dipatinjukan hanyo lai. Nan surang membawa batu, apo nan dapet digadokan, lapeh di tangan nan surang, bajawe pulo dek nan lain. Sadang dek magek manandin tidak tahu di diri lai, Allah bakabe magek manandin orang kampung meninju juo. Mandi kalubuk maralian, mandi bakusuk daun lado, dek buruk untuang jo bagian, bagalui sunat di kapalo. Bakato orang di nagari, lai juo nan ibo surang-surang. Gadang ayenyo rimbo malalak, kahilia tanjuang muaronyo. Orang maliang jangan diantak, tentukan sabab karanonyo. Antah salah, antah moh tidak. Hari siang hanyolai Allah tinggal darah di batu, mato lah sambok kanai tangan, darah mahilia tak baranti, roman nan rancak Allah buruk, tidak tahu di diri lai. Allah datang rajo dua balai, menyambah manti jodoh balang. Ampun tuanku rajo kami, kalau dibunuh kami mati. Kato bana disabui juo, di hari samalam tadi. Kami mendapik orang maliang, orang nangko memaliang jawi. Sadang dek rajo dua balai, dicaliak roman jo tampanyo. Tidak pulo orang disiko, tak tentu dusun nagarinyo, dihimpun orang nan banyak, orang bahimpun hanyo lai, pai malie orang maliang, surang pun tidak orang nan tahu. Bakato rajo dua balai. Cingkariang elok ditutuah, pado marimbo dalam padi. Orang maliang elok dibunuh, pado manyeso di nagari. Menyawab manti du balang,
Sarato orang dalam kampung. Cingkariang jan ditutuah kok tidak condong ke halaman. Urang maliang jan dibunuh kok tidak tatangkok tangan. Urang bahim pun hanyolai pai malie urang maliang. Surang pun tidak urang tahu bakatu rajodo baleh. Mano du balang dan barampe cubo pandang-pandang bana tak tantukan bana sia urang nantun. Sadang du balang nan barampe Allah dicaliak urang nantun Allah tantu rupo jo tampatnyo bakato du balang nan barampe. Ampun tuanku rajo kami, Allah kami pandang nyato-nyato sapanjang pikiran kami ikola urang baru datang lawan tuanku nan menyabuang. Bakato rajo do baleh, mano du balang nan barampe elok diiri urang nangko. Dikabekan mage manandin bakabe jo tali gadang diletakkan di rumah jago. Allah sehari antaronyo makan tidak minum pun tidak. Datanglah urang surang-surang satangah lai urang nan ibu dicari malah pamakanan. Allah 3 hari kan lamonyo badan bakabe juo baru. Allah pandai mengana Allah. Allah takana kesalahan dipasang niat dalam kuah. Ya Allah Tuhanku Rabbi, kok lai babali ambo sehat, ambo ubah parangai lamu, ambo hentikan main judi. Pinta nan sadang kabalaku, Tuhan nan sadang ka membari, Allah hilang raso panyaki, Allah sehat mage manandin, hari malam hanyolai. Dingin nan tidak tatangguangkan, manangi mage manandin, takana untuang para saya. Ramilah balai pasagadang, rami nan sadang tengah hari. Bari maaf ambo mengarang, kaba baraliah hanyolai.